Iwa kurwase kinyaro giagiuka liga magomba bwathitinse mbaga yumungi na bwe miaka 55 gwitwa amono mukagirwo yo mukageire koba umwana oyo kerakira akeigo ngolunga uwi aki ukurire nyarangi ukure gaki nchuma mokonya nari nsogete ngaiguru murango ngaburi nga nguyu kumuita nandi nkaigu gukura gaki konya nyarangi nari tominyogete gocha tugoika tukonyara nyarangi no arakire arairinse no mwana no ari getani tugachakire ibikura abo abaminto bagoika nabo nabo twabete n'amayanda asugusira kumusubati asinginje urindira umuchiwe urindira abana abo barusiri atambe aki nabo tuyichanete asamaria tenkuru kugabwe nyabeta ikiare inde jinsange sama isatuiga tukaigwe bikuru bitwewe bikuru muri yano wake yesi nga ntugo tamata na njoku ku bitwe mugete akakirimbo kanyende go cyamo no muri yano tukanya abantu ngamwe bamenye ko nyagaikire abana bande bandi ko mata tukanya nyarangira bakire na barairabu basini kitaho para yenze cyangwa n'aruke bena diri wo maina yale ngege sasa zapa ngana proof morugi skaringe okala kwanda enagi rugo banyarange ngo itwale kosoka tokasoka n'umwana twenzi go cha kominyoka tokaje ko kuturo murango tokanyora asiyegete tokaje kwete dirisabu bono umwana amburira ari ntoroje gusumu yamwange bono nsa tonyete kujikumreka to jibranga ga nyarange ukwetensa batwangete kokura akabantu bagoja humburo komnyoka kurmaze babachare ringo batanyarange itu bano musba wikazi ni tuba sisa ya sama yeta kuru Philip Mayaka yagusira ni gare kasi yani yari umwana ukabera se family ukabera se family moise ko ukabera se family aba muramba arengororo bagasira muraba batatu bagasira bonse abaisike bari bane bayo mama nena agasira uyo nero yukabera uri kore nyumba urendete family yigaiga babere bari kinsoba ono nera ko nyuriga na kamwana ka mucho koroya ko nyenere bakurara ko muri myaka itatu abo tukuti kindaire mwana wendu yana natita kandangelirimo kali kuitaba anteria nyarangi ukuru kama nyoka wota kutagosoiga buteka abantu mbakirisi kuwega kutakagwana kuchisa murango ande yaya abu asekire takujui murango ga etiriza ontoka kuretiriza nyarangi gara irense yakire kyuri kyumutu agira tire ga okane gari mutachite atire pakum obongo basogete nabakora akire kintu kere very sharp kabere akire gocha gotoga na gaiga bono nababutabore to mutu ga bakaga ikekure to ga gusene neri uga ryo muturi twagwete ko bongo nabo basogete gukiga bwara irense ono ase umuchike ko nyene ro muna nabateri nero mumura nero muisike nero ombaba iguri abana bamumuru abambara babiri mumura nkonya karari kibara kayesa bara no muisike nero ko nyolinga mumuru yo tokagere takina gosera no mwana umutubati umwaba konyerende kurukare mwana uyo nabakumbwete kuru konya no ngina kuratarasi dirororo abari kusumbwana na ngina kuru mwana ngombe itanga nina ataketaho ni ngombe yangina ko nao netu kwanza kaimukia gaira kaona iria kabere na atagite kwengenta ngino inti na atite ngamutura kurumu tigo risa atite kwengenta litera ngina kuruga ukurango jikomanya kanyoranga no aro mutigo kana ngakutura ngorieri akagunziria ngiri tukuria zimapiri iria gatutumba ngende ta kumusumbwana na ngina korojo iga kunono kurwana na kumurwaniri lakini rende mumina nere nabo akonyora ategu kuana ngankite eria gatatu bono nachita karabichi bando gaiga cia naroro okondisete akarabichi bando cia yande matiga aria karabichi bando cio cia rengo murabo mugima
Sini sababu rero taigoteba ng'anererie tagĩtikora bakondisi ga no mũigu mwana wa mũsubati urengo mũsubati ikonya tarado iria karara bichibanda akamanyoka akagenda polisi akamanyoka uwa akachikoka polisi ari bosa ari nusu uji akasoa polisi abasigari bagaja gwakera umubambizini akaja kubwatia mang'ana ayi uruga bwiria erinda bono nachete akakunya gukwana mang'ana aya nachete ngina isemoke ngina moke na asirete oyore mumuru mwabo mamu mwabo kera asirete agatinde kunsai gatindekire musaraba no rengo rabekire una bakatukire ndete kubika musaraba musaraba uyu mumuru yagacha akayotogora itangani yakabe nakara gutogora igagukura agukugera chianka gotebanga batagete kuirubu gima uri mugwa bwa sokoro yaye nero bekira atene rubu limugo bono ngamumurata yo mukiyo akaenda umugoro musaraba inanda musasiro diaje takanyirani akajobeka agaiga akayosobera rinda baza Kristo mbare ngoro anda akaja nandi yakabina anda akajotogora atotogorete bakamara gatatu bona ariyo moisa achieto noro kamenya kuira na maiga ono tukero twatigana mang'ana ayi na yange kione karo chia sira chionsi tera bata ngane tiko bata tiko rumu na igoro yo bono na ngabata gete kuiro bono ndeta yo bwate sire na bono no boli waswati bamu abo yani ibange na mokaba bali ga bale moyo one chichira na bachiwo batengo ndeta yo renge na ate na boli tabisi na bale mpaka na bamu agachirite nyumba ya renge matari akatago agacha akasonga isemo ke uyu sirite ga mwani anda koreki nere agakoreki nere igatika rusugoro konya yabena nkugwere elia elibono lia maega na bwateta mang'ana aje karabange bakanya kubwatia mang'ana na ngina batagitenga batirugo boli mu baoni akarabate bangakoni bale bakantu bakade balinde no muigo amusubati ngakiugo cha kwanu kutokwenda oliya sogombo kale biashara nyora kabeso chiko koreki utiko ogorobolo mubwao beko mumuroyo kabiro manene mumuroya bakanya kunya kubwati pakege ikerabona bagambi bagachaine bakarangira abantu be family kero mutagateba buri muburi koni wa anira zirori boro kugwese bakobera bakobera bagachororo baberoro rinde musubati atarani tukaborokereri amumu abo mumuroyo amana numusubati nyagusira bakoroke gwese ngita no banenka numumuroyo na no mwana numumura uyu tiketa abana baye babere nera kaye guguchigai naba mumuroya mugatakanya gotebanga enusiyo buri muba atebe tuguna ngina korunga nere gagwatirwa batirwa babera manu mwana gw'umumura nere n'umwana gw'umusubati oni bisirani no bitakirite gabo kana konya gutiana abo musubati akamukanyera akamwaka echuma kakuruga igamwa mwanko ya iseko moka mwino gaiga akutamba kujaga yabere saa moja ya maro saa moja ngana nusu mbili akamwaka echuma akamurutansa haraka manyanga akamuituko karanya rangi yo nyagoitu bono yo kweta bona karakura karaigwete pa ako chigosakanya no mumuro yo mwakire echuma otamire akakoraki akakura agakochaka gukura abantu togaje tukaimuki mumuro uri arani conscious yara nono kwari kuvuga ngakwe tukamukinya gitari kanaratara kwa karwari wa kawena akanda nenda akalike opi mumuro yakachaka bwatu ikarabwatwa akaenda akakumerwa tera agakoraki akakore myaka 5 akairana irira nete nangete kana akangya gutianiro ko mathenga tagete kibande kia mama ntagete namba ne ntagete ne family ya matanga ya mama yogokwa nani nintagete amana gento keke nintagete ne chibasa chironguri utinga gaigana je bano bakangya kunya gutiana nago tunya ko mathe mangana abachi taka kondisaga bwese boroke tukuna ese mamu mwaboroke tumata bwese bwene takobera onde kachitu kumubodi kana achi akuja mufurusa na bagocho igotiri mbokoi kamate ogenda nahabwa azinara ko korike barua gusenya nganaro kaneta matanga ayi nongina mokena no arenga akaraje ta matanga iga nande bono aron nano na kusaji nanda kagenda bono kurugabo tiro tingino monoko yara garama rena bagoteba ngaya yugwa babwambwati umwana oyo nkongitari abaringe kunya gukwana omuze ya diboti saba ngambye negari kwaye bono kurugabo retenge tumusubati uyu nonyero gotoganyera na mogotoganyera no ratenga ntotoganyera ne ninjengure mamugondo gaiga ndogotoganyera no gotoganyera ninjengo jana morabiri ga ndagera na tebe ngantu anya gwetana na nyara unde tayo pi okenya ngikukwana gurimo na mbogote unde tayo
ora denga nyarangi na ntogonyerete usinga tubwate gwitana nere eki emangana nawe so mwana uyo yure umuigu gote age umwana umusubati umwabo nera mangana arororo nero uri suspect nande ono na kitwale goteba nga nyege kunyarikana serikali etokonye ebwati amangana aya erorenga ogosaiti bwatukire boisaine erinde elio yogono mwana oyo abere threat ase family ritangani atagete goita omwamwe kasi ni yaya lakini tako yakabera agataka kwengenta nonye nong'ina korogasirete igaete stress ng'ina koro bakagasira stress y'omwana oyo abange naberenga namwate stress gosi paka ndire ng'ina koro agia gwete to imese ng'injo stress y'omwana oyo amuomanire obotuko obogima nyinche nagiete gosoe cho imega ngacha komurusia kise ng'injo abere threat ase family aire rwatu achibwenerete rinde elio tacha osiri none kasi ni ayera orobo ne tigari tege na none chichirane na enda bakamu na chiete ndiro keriri tangani eria kara ekbare kugambe akoteba nga batiru bulimo na chiete bakagwichirani iga yiro ngina moke akagenda agachikumuganyira kara igweta aga comment iguru ya gento kieke iguru yogoteba nga tunto akoni bulimo asi kinyurumba kubaigera singenjo kukerere nga no buli mutagete koni mugambi na ngocha kurangirwa ra gukentogeke onyoro ngaire gukwigerera lakini tamaitinga no yatu yetani tieka kwa kandirunga yatetakiri fono tago yanyara kananga bono mugambi taiko bwati kesi kenga muni konya tunyare gukora na bono postmortem munetakiri ere kubari muri musisi ngikiri we 200 alafu na matanga naro na n'umwana utigare kimwerera mukana yaruri akamwana kaka kukonya rinde te akumutwa na rinde ke family ne bono family onde tayo nabasubati abuna barwese bari mutunde tabwa kigende 96 46 46 0702 96 46 46 Gitunje takira re. Kara bono tuikaga igatwa kara yanyarikana nga tuate baringa tigatoenda tororega gwisaga kore mirimo ngano ari twagenda bakororo toro twenda bakororo twakera mumuro gumugakuye simi saga kore akorisia ng'ombe twigo omukori gasio yo muigora twasoimire bari babere bakore gasio roro kora twasoimi mumuro yo turwa osoka na soka kurunyumba lakini akara soka kurunyumba twata makurigeri igereria nganki ekoraki rusi yanganere gabuna nini twana ranga yangati lakini woneka ro kumurigeri cyanga bigete cyanga itire kinya taji monto rubolere bolie sara ire nabo bwalire buyayiga ni cyanga bigete ni tinyene abe abigete ro okay umumuro yo cyagutwiborera gabigete kinyansa kirigyo korarira amona gento kike yagasati oyere gabigete ro ni tisati ya yero inya nanda koranga nya gitebas na borero bwati koranga bwalire esaiga na bokoranga maje na tonyere toro guzina yari wesi chinsi chisanane karo twenda ororo atara kwani rwatara tu twanyoreta kero keo ketakurunyomba borabu kurunyomba ai koro kinga taraire bono rende karo twate moko muburi nga kukoibure kene nga ama itenga nyako mokuzo okure tanwari ya gaito tebane dinama nyabona igo pero twakura twakama no mugaka nene omwaki twasoka ono ereta chiti goteki atwate nga kiti atoende ndore ma anti yana nga kikia mulire gosenga kiaitwa na induira no koraki oso anyumba irono ria kabina ria basigari bagenda ama no bakara baiki umubere bamanya guti bakoraki bamanya guti kuya bamanya guti kumuyi Faustina nyarangi ontwa yaka rangi ya 50 asa Maria Tandis Keriyega igona ikwa igento gwa kabuna po nabuka ekere nabuka chingoko cyane ndiri cyeyi nandi nachikurigire ndisina kino muntu nandi bwatire achikuiba chinga kecho naigwege kururi mona ui bono namanya nyarangi ntona goteba ari na muntu narige iga umwana uyu oye kera mororire niga kubwata oigwa mani gaja gutama atebaga agante virusi guko yungo kura naye gakikwacha gwankwanya na buranyore ngwitindi bone kerengere likia nyikira boibo
bono riria chikosoka isiko buna nchikorera chingoko chinanyora chingoko mbuya chire nachikorigereria narora omonto abwate egatochi nabwata naminyoka natebia omogaka ono narorire agatochi mwanyarangi igaitiru gose bono nere oboka nenyaruka yane twachicha iga gocha twacha korora ng'aki ime obomaene nyarangi atachi gokurera omonwe kabere twacha twaikara iga nanyora egesiri egesiekire twachi koonchukana gochia etirisabu twanyora etirisiri bwasi nachi komoreka nanyora are nsa amani twasoa gokera iga Eriganga rugesta oborwabe oborwabe yande oyo osira oyo itwa n'omwana ono n'omwana omomura omende nka mwana egere moina aria onaraire erigento nacha koigwa eriogi ria omwana oria egekuru nachi korenga nabwenge nabwana ki esegi bakabwate ngochigocha ngochikorigereria nkanyora ng'omwana oyo amaene nabaraire nse gachukora karaire borere katogora kakire gitaiga kamorika gakirite kiri akabwatire kaboko twacha kondoka bono nkieke omwana oyo oretire ninga ninkiembe sana ase omochi oiteire ekenyinga gete totane goiterekani machinga gete mochi oyo ake gotogosaba omwana oyo eserikari emoirere atua esaine nabande bararorero tairana naende acha gokora bituruturu binde yatagete taki tokobasaba Ramba utikia ruaso utukibwanye ichanyire kiachire magora yabere